Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yung amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naa daw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Boyet at taga Ilocos Norte. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Padua family ti Baguio City from Isagani, Padua. Dison kan Buslig family ti Barangay Dilag, Tabuk, Kalinga from Mariel Gutierrez. Shout out kada Auntie Asun, Auntie Suling kan Auntie Ising Villanueva. Kastamot ni Michelle Villanueva, ipagnaan ni April Rose Villanueva, kan ti kakaisuna nga anak na ni James Michael Jimboy V. Mina, kan amin na kamang ti Villanueva kan Kalika family, iti Ubog Bangar kan Sudipan, La Union. Shout out kada Roda M. Ramos, Carissa King, Corazon Balaan, Virgilio Salem, Angelo Asitura, Uday family ti Kilayon Balbalan from An Uday ti Kuwait, Family Dulay, Danelson Dulay, Perry de la Rosa ti San Luis, Pugo, La Union, Edwin Gasmen kan kakabsat na ijen New Jersey, USA from Emil Dulay. Kakabagyan mi at Taberna family ti Puswak, Ilocos Sur, kan Santo Domingo, Ilocos Sur from Nuvilin, Taberna. Lara Carino kan Markwell Taliedo ti Luna Quirino Isabela,
Ken lakay ko ani Alexi Malubay ken Ballesteros family. Papa Noli ken Mama Eva Arcega dita San Fermin. Nanay Rosie ken Tatay Mario Concha ti Harana Luna Isabela. Lakay ko ani Sherwin Arcega kakabsat ken kakaanakak from Rosel Arcega ti Taiwan. Pamilyak tita Pilipinas from Bing Soriano. Makablaawan ni Uncle Ruben Rivera ti Norway, Elmer ken Ofelia Vergaño, Rick Rivera, Renz Realin Rivera ken Manang Melin from Magilin Rivera ti Kasilan, Umingan, Pangasinan. Mulina family ti Bulawen, San Fabian, Pangasinan from Marilyn Curada. Gagayem ko dita La Familia de Aguila, Isoda, Mary Jane, Rose, Nathalie, Annie, Dayan ken Kimi from Liza Dims. Family Takang ti Kalinawan Norte, Santo Tomas Isabela ken kakadwak di Takatar, daan ti Marites, Ate Daisy ken Boy Terry from Mary Jane Takang. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Boyet. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti dayto a programa. Sapay kumata danunan na kayo to'y surat ko nga adda iti nasaya at akasasaad. Ilingad na klaangan itinagan a Boyet Manang taga Ilocos Norte. Naasam dagiti kalugaran mi nga agdengeg iti drama nga Iloco, manipod pay idi maipatpatangatang dayto a programa iti radyo. Aging gaita anasarakan da ti YouTube channel yo. Di makalak iti sidong da lolo ken lolak, gaputan na sapaak ana ulila iti ina. Jak matanam amo ti amak, tasigon kada lolak, pamilyado kano daytoy idi naadaan da iti relasyon iti daydi inak. Naawi sakmet amang ibinglay iti pakasaritaak, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Kat sapay kuma, tamapilimet ama idrama. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang. Bakasyon yun ay pagadalan na pok. Baka inanakamot siguro itan. Tulungak lata ni Apong lakay mapan ni Uma, Apong. Wala pok. Ngam saan akas idi adapay klasem. Adandan idi ka pa yan makaripaso. Tatultulungab kat nga ron ni Apong mo alakay Uma. Kabalak mat Apong Minang. Sana bale, tamay sa laatawunan. Malpasak ton iti elementarya. Ay, kakaasi ka mo tapok. Ubing kaunay anay pasungal-ngal iti trabaho. Pasensya ka, tasaan kami mo tabak ng kaniapong mo alakay. Tapno maipamaysam ko mati agadal, asaanan anasken at tumulong kay Uma. Apong, siyak tirumbang agyaman kada kayo, tasanda ka binaybayan. Tsak ka mo na niyan tinapasamak kanyak nawan kayo. Nasapamot niya min anapukaw day dinanang. Pakaragsakan may tanapadakkel da ka nasaya at kanasingpot nga ubing apok. Kaasimot day dinanang mo. Nabaybayan na tibagina. Gapo iti ayat na maipaay na amin a pagkasapulam idi impas ngay na ka. Awan mo't ngamin katulungan na. Wan nga ro tapong? Awan mo't ngamin amak? San abali apok, tadabot ni apong mo alakay. Patpat gan na kaunay. Amok day tapong Minang. Isa nagasatak, tada kayo adwa ka ni apong ko alakay. Mapan ka ka di ijay umainton bigat, Juneng. Wala, Minang. Mapan kumansok nalan dagiti mulak.
Kan apitak mo adag itay bagas ti kamutay. Apay aya? Wen ata amok no ilutuan ka iti balo na mabapan ijay. Sapay adasang ka atom abantay. Kabaulampay ka de lakay. Ay saus, ang nati pangipagpagarupam kanyak minang. Kabalakpay, narwama ko na sumangsangat ijay. Ay iwan gayam, ayan ni Puyat. Napanangayaw iti pagsung road. Imbagak mo't nga dapay mausar nga impilit na mo't. Bakasyon da kami nun. Masikuran siguro nga awan araramidan na. Manya masikuran. Di bagam kiday, talagaan nagagat di aputa. Saan na masapol abaunan? Iti kasjay akin na ubeng na makitan at talaga ti kinagagat na. Wan nga rudlakay. Ay na, nagasat tatakas kan kwa na ti aputa. Saan akas ka nagiti daddo mga ubing dita. Ajay lagbaybay ang gudaw ti araramidan da. Nakunabaon menang. Angam kay lalalaang tasaan anak kita day di anak ta. No kasano adimakal ti apo ko ta. Oray no kas nga awan nabangunan na nga ama. Di makala na singpet nga ubeng. Amok anaragsakan di anak ta sa dinumantayan na ita. Gaputa adakad kadwata iti panagbakat ken panaglakay ta. Naimbagabigat yo, apong minang. Nay, nagsapakan anak ka ring apaw. Awan ba't klase mo? Saan ka day? Una pong, sumurtak ka niya apong Juning nga mapanijay uma. Anya, ay saanan. Ingkakat maturog pa'y. Tapno makainanak ka na sayaat. Nabannog ka na panangayo idikalman. Tidak ka di pagdanagan apong. Kabalak. Ken kaasimot ni apong Juning nagmaymay sa asumangat ijibantay ngayon ti umatayo. Maasyan ka ken ni apong mau. Ngabdi ka maasyan di tabagim. Ubing ka pa'y apok. Di mo kumamot abuswon tabagim ngagtrabaho. Kabailan pa'y ni apong mo alakay. Kakaiso na ngawan ti eskwela ko na apong minang. Di matulong ako na kanayon ni apong Juning. Ay, si kamalati makamon apok. Ay, natangka na talaga taulom. At dapay abak mo anataengan iti kastadyar mau. Nala, ingka nga rudayabanan ni apong mau. Tagar musar kayo pa'y. Sakbay amapan kayo ijay uma. Wala apong. Apong, nagaduti nakali tayo abagas ti kamuti. Huwag nga raw apawk. Naimbag mo't ata na bagas ita dagito na emula kamutay. Saan laday tapong? Dandani man ni nagbunga dagiti daddo mga inmula yo. Pudno day ta apawk. Ta isupay amay lakaw. Tapno da pangalaan tayo iti daddo maapara gastos tayo iti inaldaw. Di kagdanag apong. Inton makalpasa ko niti panagadal ko, kat adanton trabahok. Santon ada kayo ti mga sikaso pa iti umatayo. Manangdan tayong tulangan. Ay na, nagsaya at kat adengkenaan dagita nga ibagbagam apawk. Talaga na nga to tarapaap mo ti biyag. Sapay la ko mga raw tagtultuloy ang makaadal ka. Wen apong, agtinulong tayo. Amokmot nga ipamuspusan ti daduma ka sa pula kadi pagadalan. Wal nga raw da apawk.
Ika mabay na mapanag-lako-lako iti kumpurmi amaapit tayo dito uma. Anya ko matipagbain ngay apong, kat nadalos mo't di tatrabaho. Kan adamot yung dagiti sukik, iti pa nagbalay-balay ko ama panaglaklako. Nagkagitak ka nung arod, kunapay dagiti daduma. Puno day sa apok. Iso nga amaw ka masupapakan to amin dagiti rigat mao. Amaw ka paraburan na kati Diyos itinapintas amasakbayan. Tanagagat ka lang arudan, nasingpot ka pa'y apaw. Na ibagakon iti umuna pasat ti surat ko manang Emmy, nasapaak ana ulila iti ina, iso adim makelak iti sidong da lolo ken lolak. Uma ti kang runaan a pangalalaan mi iti pagbibiyag mi, iso nga ubingak pay, tumultulong akon ken ni lolok iti uma. Agbalay-balayak ang mangilaklako iti apit mi, malaksid kadagiti umay aggatang, no maamuanda nga addan na apit mi. No adda malakwak, isumutan ti pangalaak iti gatang ko kadagiti masapsapul ko iti pagadalan. Makunak anarigat ti panagbiag mi manang, tasana kanayon anapintas ti apit mi iti uma. Bakit ken lakayan da lolo ken lolak, iso nga ikagkagumaak ida atulungan, tapno saan da amarigatan unay. Kumadaapong bestri ti balayda. Inaklakwan iday ti kamuti. Amo ka magustuhan da dayto. Taka na yung da gumatang kanyak no dala ko kakamuti. Aday tan ti balayda. Tinasayat. Ibabak pa ito susuon kasako ti kamuti. Nadagsan mo ti sako asinuon ko sana bali, tanong malakok, awan ton ti imot ko nadagsan. Awan samot ni apong bistri diti paraangan da. Pukawak man. Apong bistri! Apong! Adda kayo kadi! Apay balong? Anya ti masapol mo kani Uncle Bestre? Naimbag nga daw yo, ma'am. Umay ko kumalakwan ni apong Bestre ti kamuti. Ay, awan ni Uncle Bestre. Napanday di ili. Kasta ka di, ma'am? Wan, aguray ka. Nabaalam nga inimot na itaas ako ang naglaon iti bagas ti kamuti? Nagdagsanan nga ita. Kabaulak mo't, ma'am. Sana bali, tainton makalakwak. Nalaglag anton ti imutak. Ay na, naggagat kamatan nga ubing. Manuti tawan mo. Sa nga pulukot doa, ma'am. Sa dino nga iti ayan ni nanang mo. Apay palpalubusan da kang aglako iti kasta kinaubing mo. Natayan ni nanang ko, ma'am. Da apong ko bakit ken apong ko alakay ti kadkadwa kiti balay mi. Ken san abali ta sa anak mo't nga umadayong aglako. Dituyak lang mo't nga agbalay-balay nga aglaklako, ma'am. Bili, bakit ikinagagat mo nga ubing? Anya itayan tinagan mo, balong? Buyat, ma'am. Sige. Tapno di kan marigatan amang imot iti day taas ako. Gatangag amin ang tilakom akamote. Ha? Agpaiso, ma'am? Ay na, agyaman na kunay kada kayo.
Padayong mutlang ni Apong Bestre, nasingpet. Gapo ta makita kat nasingpet kamot nga ubing kan nagagat kapay. Basta agawid ka adagos, apaman maalam tinaglakwam iti kamote, wan? Wan, ma'am. Siyak gayam ni manang mo a Grace, pangamaak ni Uncle Bestre. Nagbakasyon kami lang kanilakay ko dito'y lugaryo. Kasta gayam? Agyaman ak, Ma'am Grace. Awan anyaman na. Mabit lang, boyet ha? Mapan ko alaan ti pagbayad ko kan ka. Apong Minang! Day! Apaya! Nakaragragsak ka si Mangpet, Apok. Talaga naragsak ka, Kapong. Ngamin, nalako kamin taimot ko sa ngasako kamote. Ha? Agpaiso, Apok? Nukas la kapampanaw mula ang anapan naglakaw. Nagdarasan nga'y nakalako ka. Ginulpi ngamin ni Ma'am Grace dilako, Kapong. Ha? Sino nga'y dayta, Ma'am Grace? Sa ngaili da Apong Bestre. Agbakbakasyon da kano iti balay ni Apong Bestre. Uncle na kano ni Apong Bestre. Ay, kastaya. Ay na, nagsingpot mo dayta, Ma'am Grace nga ibagbagam. Talaga ginulpin at ilakom akamote. Una Apong, ket kunanapay nga agawid ak kano adagos, apaman na mabayadan na tilakok. Isaan nagawid akon? Adti tinaglakwa, Kapong. Ala, idulin mo da ita. Tapno at daigatang mo iti masapsapul mo, Apok. Sige nga rod, Apong Minang. Inutak ti gumatang iti kasapulak para inton pa nagsasarok manan. Tapno saan kayo inton na marigatan na gumatang? Adakan ka, no anya ti aramidam iti kwarta, Apok. Nagbanugam da ita. Iso nga idulin mo. Tapno at damot mausar mo a kwartam. Agyaman na, Kapong. Ito'y na pagtagilakon ti pagkatangak kadagiti masapsapol ko. No, anya ti pakaanayan ti kwartang himot ko. Sulatan ti katangak. Iti dahi abanda tayo nagiti notebooks. Boyet! Anya ti aramidom dito ay? Da kayong maggaya, Ma'am Grace. Umayak gumatang kadagiti daddo masapol ko yun pa nagsasarok manan iti pagadalan, Ma'am. May kagatang iti school supplies? Ma'am. Kita ka no niya ti magatang ko. Iti naglakwak kada kayo iti kamote. No kasta. Tinaglakwam iti kamote, ti umay mo igatang iti school supplies? Ma'am. Ala, umay ka. Takaduan ka nga gatang. Alaam amin ang masapul mo. Kan agpili ka mo tan iti kayat mo a groceries. Tapno adda maiyawid mo iti ayan da apong mo. Ala, saanan nga mo na iti kwarta ka, Ma'am Grace? Di ka agdanag, Boyet. Amin nga alam iti da iti apagtagilakwan. Siyak timang bayad. Kalpasan na, mapantapay agmerienda. Tagkuyog tanton nga agawid. Itulod ka iti balayo, Boyet. Sino nga tayo at akinlugan iti nagsardeng dita paraangan? Haguray ka. Nibuyat mo't nga apok ti dimsag. Na, isungag pa isaw.
Apong! Day, ay, si kagagpay so tinaglugan iti kutse, Apok. Asino nga iti kaduam? Naimbagngal daw yun, Nana. Apong Minang, isa ni Ma'am Grace. Dingis istorya kada kayo ng gulpi iti lakok akamuti. Ay, naimbagngal daw yun, ma'am. Dumanon kayo. Uray dito'y tayo latan ruar, Nana. Jakmot lagbayag. Intulod ko lang ni Boyet. At gayam ti para kada kayo, Nana. Agyaman na karon, ma'am. Ay nakababain kada kayo. Naisturbo na kayo lakat nga rodan ni Boyet. Ay, saan, Nana? Di tamot layan da Uncle Bestre ti pagawidak. Apong, nagaduti ginatang ni Ma'am Grace para kada tayo. Kan, amoyo, isupay tinagbayad kadag iti amin na masapsapol ko iti pagadalan inton pa nagsisarak. Anya? Ay, agyaman kami unay kada kayo, ma'am. Awan anyaman na, Nana. Apong Minang, panawan kayo pa dito Tainak mangalay ti danom nga inuman ni Ma'am Grace. Agyaman na, Boyet. Ay na, maiayatanak iti apo ko yun, Nana. Nakasingsingpet kan nakagaggagat nga ubing. Pudnot ako na yun, ma'am. Isa pagyamanan, may. Tadimakal na singpet nga ubing ti apo ko, may. Nagasat kayo, Nana. Tadakas kan kwa na nga apuyo. Kan, wan gayam. Dawat ko mga ipalubos yung nga umay ko sarsarong kara ni Boyet. Bayat ti kadami dito'y lugaryo. Ay, wan ma'am. Awan problema iti dayta. Nakalukat to'y balay may para kada kayo. Manipod idin manang kanayunan nga umay pumasyar ni Ma'am Grace iti balay mi. Pasaray kadwa na pa iti asawa na. Naamwak manang nga isumat lagayam anagasidag tirik na da kanyak. Gaputawan pa'y anak da iti laksid ti kinabayagdan nga agasawa. Bayat ti kadada iti lugar mi. Kanayon da kapasyaran kan pasaray itugot dakpayan iti mapanda pagpaspasyaran. Nayasdag kumatan tirik na kadakwada manang, gapo siguro tamailiwakmat iti ama ken ina. Idinadanon ti panagawid dan iti Manila, at dain singasing da kada lolo ken lolak. Nana, umayak agpakadan kada kayo. Nalpasan ti bakasyon mi nga agasawa, kat agsubli kami iti Manila. Ngam, kanayon tulat tati umay mi ditoy no dawayami. Ay, karoon, abalhasan kaw. Katagyaman kami iti asawa. Gapo iti kinasingpot yaw nga agasawa itapo ko may. Huwag nga agpaiso, Ma'am Grace. Napalalo ti kinaragsak ni Boyet iti kaadayo ditoy. Marik nami dayta ken ni apong naalakay. Kasla naadaan iti ama ken ina. Pudno dayta. Kastamo tirik naming agasawa, Nana, Tata. Kat, adda ko maisingasin ko kada kayo. Sapay ko mata saan nyo apagkadkadan. Ano dayta, Ma'am Grace? Kaya't mi kumaapagadalan ni Boyet. Da kami ti aggastos iti panagadal na. Kaya't mi nga ilapas na ti elementarya iti sigod a pagadadalan na. Ngam into nag-high school, kaya't mi kumaapagadalan iti private school iti Ili. Ay na,
nakababain samot dayta, ma'am. Ay, nalabos samot daytan, Ma'am Grace. Nga roda. Saan nana, tata? Napagnumon mi kanila kay ko apagadalan mi ni Boyet, aging ga iti makaturpos iti kolehyo. Tapno saan kayon amarigatan. Ipaay mi amin na gastos na, agraman allowance na iti panagadal na. Dayta akat, no umanugot kayo. Kat awaten nyo ti idijaya mi atulong kada kayo. Ay nakot pagyamanan mi unay dayta atulong yu apalasang kao. Itapay laang kat agyaman kami unay yun kada kayaw. Ay sigurado amaragsakan lakit din ni Boyet. Apaman ama ibagami da ito'y kankwana, Ma'am Grace. Naku namon, Minang. Agyaman akmat ta inawat yu titulong mi kada kayo. Manipod ita, saan yun a problemaan amin agastos ni Boyet, nana, tata, da kamin ti makaam mo. So apong, pagadalan dakda Ma'am Grace? Wala po. Day tatimbaga na kada kami kan ni apong mo alakay. Sakbay ang nagluwas na nga agawid ijay Manila. Ay na, maragsakan ako na apong Minang. Makapagtuloy akong nagada laging kay tagbali na kami sa doktor. Ay na, nagngatumutan ti arapaap mo apok. Kaya't mo gayam ti agbalin a doktor. Wala pong, tapnod namang taripato kada kayo kun ni apong lakay. Siyak ti mga gasit amin na sakit yo. Kansan lang nga dayta. Oray da Ma'am Grace, siyak tumutan ti mga gas kada kwada. Basta lalaingam nga rod apok tapno saan mo't anak kababain ka da Ma'am Grace. Wala pong, naglayingak tupay di pagkadalan. Nagngatumod dagiti gradok saan ka di apong? Wun mo't apok. Iso nga itultuloy mo nga igaad ti panagadal mo, tapno matunoy mo dagiti arapaap mo. Nang runa ita, taadan tumulong iti panagadal mo. Iso nga agyaman ka akanayon iti Diyos, apok. Wala pong, kanayin nga agkarkararagak, tapno di na tayo baybay anti Diyos. Nakaturpusan iti elementarya ni Boyet, lakay. Huwag nga rahod, Minang. Talaga napartas kaglabas dagiti altaw. Nako namon, kat nakarkaro ang nagbalin ang natulnog nga ubing ti apuko ta. Naisigod nga minday ka kababalin na manipod kinaubing na, Minang. Iso nga imot-imot na iti panagdakkel na. Katagyaman ta iti namarswata na padakkel ta na saya at ataaw ti apuko ta. Iso nga roda na paraburan iti nasaya at agasat. Aging gaita, tinungpal da Ma'am Grace ti karida apagadalan da ni Boyet. Impay da pa'y amin ang masapsapul na. Kat iti umaya pa nagsasarag, iyalis da kano iti napintas nga iskwilaan ijay ili ni Boyet. Parabor ti Diyos kada tayaw dagijay nga agasawa. Malagtulong da iti kas kada tayaw.
Nagpalinda nga instrumentaw tapno magunod ni Boyet dagiti arapaap na itibiyag. Kat ikararagan tayo idalakay. Taday talaangan ti mabalin tayo nga isubad iti kinasingpet da kada tayo. Nang runa kani Boyet nga apo ko ta. Nay, ada ka betan apok? Wan apong, jakon nagpatulod ka da Ma'am Grace aging gaditoy, tagsublidan ije Manila. Kahit kumusta mo tinapanan nyo apok? Naka-enroll ako na apong. Tinungpal da ti karida kanyak, nga iti private school ti pag-enrollak. Ay kat, nagyaman ka kumangarod ka na kwada apok. Hagasam, imay da dito ilugar tayo. Tapno maisirot na kalaang itinapintas sa pagadalan. Iso alalaingam apok. Wan apong. Kandi mo liwayan akanayon ako mustain ida. Wan apong. Kanahin mo't nag-video call kami. Ta adamat din cellphone hinted da kanyak. Kan, wan kayam apong. Nang ibati day ti allowance ko iti lasod ti makabulan. Ay sikan ti makaamo di ta apok. Amok nga mo masalwadan ti maititid at tulong ken ka. Iso asikan ti mangidulin iti dayta. Una pong, kat ikarikalalain nga kiti panagadal ko, tapno masupapakan mo't amin arigat yo. Nang runa kada Ma'am Grace anag ka rin naging kay ti kuleyo, kat suportaran da ti panagadal ko. Apok. Ikarik ang makaturpusa kapong, kat siyaktong mo't ti agsubad iti amin nga impaayo kanyak. Apaman ang nakaturpusak iti high school, inawis dak da Ma'am Grace nga agbakasyon iti Manila manang Emmy. Ijay ko ang nakita dagiti agkakalatak nga universidad. Kat pagpilpilyan dak no sa dino kano ti kayat ko apagadalan. Impakpakaasi kadakwada ano mabalin, itilaangan may sa analatak nga universidad iti lugar mi ti pagadalak. Tadyak kayat apanawan da lolo ken lolak. Nang runa pa'y tabaket ken lakaydan, kat amok akasapulan dak iti denada. Naawatan mo't da Ma'am Grace ti kayat ko amapasamak, kat sinuportaran dak iti kayat ko apagadalan. Nagasatak manang, tasimmang bay iti biyag ko tikas kada Ma'am Grace, ano pa'y jak idakap kapin ano, kat madadaan dalata at tumultulong kanyak. Iso nga imbilang kumutan ida amay kadwa anaganak ko. Itamanang dandani akon agturpos iti kurso akayat ko. Kat kayat da Ma'am Grace nga agpaka-eksperto ak iti inadal ko a kurso. Tasyak tumat kano ti tumulong kadagiti agkasapulan intun dumteng ti panawan. Banag nga inmula kon iti isip ko. Tati panagaramid iti kinaimbag kat saan to masupapakan iti anyaman agatad, no di kat masukatan laeng iti ragsak nga itden ti panangipaay iti tulong kadagiti agkasapulan. Sapay ko mamanang tanakaipaay inspirasyon to'y padas ko. To'y pagayam mo, Boyet. Pudno ang nakaipaay inspirasyon ti padas mo, nang runa kadagiti na nga to ti arapaap na itibiyag. Adida ko mamaawanan iti namnama, tadan tula tadumtang aparabor. Basta di tay liwayan ti kumararag, ken agkid daw ti panarabay ti Diyos.
Kararag ko ang maipaayan pay ti atidog abiyag da apong mo. Ken kastamoten dagiti nangibilang ken ka a kapamilya. Alakastan pagayam ko, ket agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biyak.